Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina-ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing wisdom, healing, and sharing light for the world to become better. On today's video, I just want to share six things that gifted people must know. Gifted. Whether you're gifted or you're not gifted, but this you must know. You must know this. Uma ukhetha indlela yakhe uMvelinqangi, you must know, you must know, you must know. So the first one: isolation is power. I'm talking about isolation because of most of the times I am isolated. Why am I isolated? So that I can be one with self, so that I can be one with thoughts. And in my isolation, I just pray and pray and pray and pray and pray. Then God shows me the things that He wants me to do. Then God reminds me of the things that He has sent me into this world to do. I've picked this up in my journey, throughout my journey. Though I can just put it this way: each and every year, God isolates me ngendlela yakhe. I can just nje ngingabonakali ebantwini, ngingabonakali ku-friends, ngingabonakali ku-family, as in nginyamalale nje, nginyamalale, nginyamalala. Angizenzi bakwethu, kodwa uMvelinqangi uyangenza. So whenever God isolates you, whenever God isolates you, just know that God wants to speak to you, and ukhuluma ngathi ngey'ndlela ezi-different. So isolation is power. Isolation yinto engiphiwe yona, into engiphiwe yona. Hhayi ukuthi angibathanda abantu, hhayi ukuthi I don't want to build relationship, but it's something that I've discovered about myself. And to all of us people who are gifted, isolation is our power, amandla wethu. Number two, when you level up, even your challenges will level up. Uma usukhuphuka uya phezulu, uma usukhuphuka uya phezulu and meeting other people's standards, trust you me, your challenges are going to be more. The people who are going to throw negative jabs at you, the people around you abazozibonakalisa ukuthi they are not for you, bakucindezele. You'll be getting support from people from very far from you, abantu abakude. So when you level up, brace yourself. Uma ukhuphuka, uma inkosi ikukhuphula, wohlala kuyona, wohlala kuyona, because of that is where when more challenges are going to come. And a lot of people, sometimes when you level up, they just want to be there, they just want to come back to you. So uNkulunkulu akakunika amandla, akakunika wisdom so that uwazi umuntu okulungele nalo ongakulungelanga. Hallelujah. And then number 3, be willing to lose people, even family members. As a gifted person, I've accepted that family member, best friend, lover, or I'm willing to lose people if they're not good for me, if in that season of my life they're not supposed to be there, because of ukhumbule umoya omubi usebenzisa wonke umuntu, and if people around you are weak, umoya omubi uzohlala kubona, bese bayakuhlikiliza labo bantu labo, bese bayakucindezela labo bantu labo. Ngendlela yakho uMvelinqangi, he makes you to lose people. When I reflect back, the friends that I thought I was never going to lose, the people that I just held dearly in my heart, but today, if ngingakutshela, I have one friend, and that one friend of mine, that is my main friend. I hardly see her, we hardly even speak, but she shows up for very important events in my life. If kungathiwa kushoniwe, if kungathiwa kwenzakalani, that person is always there. Makezwa something, they will always make a way to show up for me, and I'm grateful for that, and I'm grateful for that. So allow to lose people, allow to lose people. Into ehlekisayo is that if I were to if people would say, "Call your friends, call people who you deem as friends right now," oh Nkosi yami, oh Nkosi yami, it's God, God himself, God himself. And. My family members, my siblings, I would say that. Moving right along. Standing for others pleases God. Ukumela abanye abantu kuyamjabulisa uMvelinqangi. Wobamela laba bangakwazi ukuyimela. There comes a point where God wants you to stand for other people. And mangithi stand for other people, gifted one, I'm talking about you seeing other people's problems. Not to say thatha imali yakho from epoto. You see their challenges, and the best thing that you can do for those people, you just pray for them. Pray for them uthi, "Nkosi, basize. Nkosi, balekelele. Nkosi, bazwele, bazwele, bazwele." When God shows you ubunzima babo, God is pleased when you help those who cannot help themselves. Amen. Hallelujah. So once in a while, when God shows you iy'nkinga zabantu, ngiyakucela, ngiyakunxusa, khulekisa labo bantu labo, khulekisa labo bantu labo, ngoba uyazandisela nawe self emazulwini, uyazandisela nje, ubona impilo yakho nje inezibusiso eziningi, inezibusiso eziningi. When I'm sitting down, I remember ukuthi some of the prayers that I have made for other people, they have saved me. They are still saving me even today. Iy'ngilosi zabo laba bahamba nabo babonile ukuthi ngakhuleka, ngakhuleka, ngabasiza, ngabamela, and nazo-ke namhlanje ziyangibusisa back iy'ngilosi zabo, zithi akabusiseke uMakasiwe. And ngibona nje ukuthi uNkulunkulu as in ungifukamele ngaso sonke isikhathi, akafuni ngami. So even with you, understand ukuthi ukusiza abantu, ukumela abantu, iyamjabulisa uNkulunkulu leyo nto leyo. Bamele abantu abangakwazi ukuzimela. Lastly, into engizovala, some fights are won through silence. Do not retaliate immediately, but pray. Ezinye zezimpi zethu sizilwa ngokuthula. INkosi mayikunike ukuthula, ayikunike inkonzo yokuthula. Bathi abantu babekuhlasela, abantu bakwenzela izinto, abantu belokolo bekujikijela, abantu yazi bakwenze lokho abakwenzayo, wena iNkosi mayikunike ini? Ukuthula. Kodwa ekuthuleni kwakho, uyathula ebantwini, kodwa uyakhululeka kuyona iNkosi, uthi, "Inkosi, uyababona ke manje, uyababona laba bantu ukuthi bangenzani, or uyambona lo muntu ukuthi ungenzani, ngiphendulele kuyena Nkosi. Usengihlukumezile isikhathi eside, usengilimazile Nkosi." Hey, khuluma ngathi iNkosi uyayibona. "Usengilimazile lo muntu Nkosi, ngizwele ke manje, ngizwile uyena, ngoba uloko lubhizi uyangicindezela, uyangicindezela, uyangicindezela. Oh Nkosi, ngiphakamele ke manje, ngiphakamele ke manje." Ebantwini you are silent, but when you get to your own space, in your own corner, tell God exactly, and you keep on keeping quiet. Womsaba umuntu ovele athule, avale umlomo wakhe, akubukela uloko lokwenza umsangano, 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 because of the time you are going to say something, angeke aze ayimele loyo muntu loyo into ozoyikhuluma. So kungcono ke uvala umlomo wakho. Abantu babe bayenza imisangano yabo, bathi belokho bekuphehla, thula, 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 ungashwabuli kakhulu, ungababazi kakhulu, kodwa wena hamba obabasa, hamba oshwabulela yena uMvelinqangi ukuthi, "Ngikhathele Nkosi, naba abantu bengihlekeliza." Whatever situation, whatever battle, whatever fight okuyona, remember, some fight we win them ngokuvala umlomo. Ekuvaleni kwakho umlomo, kodwa behind the scenes, behind those closed doors, mawuzongena ngaphakathi kwekhaya lakho, uvala umnyango wakho, khuleka, khuleka, tell God, tell God, and then you keep on being silent, and you will see things unraveling, unraveling, lezo zitha zakho zazi nezingazazi. Everything uzoyibona nje isihlephuka, isihlephuka, and then that thing should teach you something ukuthi umlomo wakho unamandla, umlomo wakho unani, unepower, umlomo wakho uyadala. Kulaba abakwenza kabi, zikhulumele nawe enkosini, zicelele nawe enkosini ukuthi ufuna kwenzakaleni. These are the things that I've learned, and it's a lot of things that I've learned throughout my journey, but I'm giving you these six main things engifuna ukuthi uzazi as the chosen one, as the gifted one, as umntana ophiwe, as umuntu okhulekayo. Ngiyacela, ngiyacela, and I know this applies to even if you are not that gifted, but okusalayo, ngoba uMoya oyiNgcwele uyavunguza ngaphakathi kwena, you are going to gain wisdom from whatever that I just shared. Akube ubumbano nozwano nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. I love you so much, guys. Mwah.